Учкекен телеканалны багъалы къараучулары, биз бюгюн Къарачай шахарны университетинде уллу чурумгъа къошулуп, сизге къарачай тилни джер юсюнден кетип баргъаныны юсюнден кёргюзтюрюкбюз. Энди джети тюрк кърал барды дунияда, ООН-гъа киргенле, Бирлешген Миллетле. Аладан тышында, ма бу къуру Россияны ичинде, санагъыз, Къырымдан Якутиягъа дери 11 тюрк автономия барды. Ала кёкден тюшмегенле, минг джылладан бери джашап тургъан джерибизникилебиз биз. 11 тюрк автономия барбыз. Бизни адам саныбыз 300 миллиондан атлагъан этеди. Андан сора ол джети тюрк къралны тышында минг джылладан кесини джуртунда туруп, Къытайны ичинде уйгъурлула, Афганистанны ичинде, Иранны тюз джартысы ма алай джашагъан этелле. Дуния къуралгъанлы эм эски, эм бай цивилизация деген заманда, ол ма алай къол аязынгы кёргенча тутхучлу затды. Былай къагъыт бла кесине джазама дегенде, профессор Клёсов деп бир къарагъыз. Ол адамны ма былай чакъырып, бютеу миллетибиз бир сюреу этерчады профессор Клёсовгъа. Дунияда эм эски, эм бай цивилизация тюрк дуниясы эсе, аны ичинде ёзеги къарачай-малкъар деп, бютеу айтхан сёзюн документле бла тутхучлу айтхан этеди ол адам. А бизни миллетни ичинде къарачай кимди деген сагъатда кёп тюрлю айтылады. Экиге бёлюрге боллукъду. Биринчиси, ма ол сагъатда айтханыбызча, академическая наука, историяны айтып тургъаны. Экинчи уа, къой, къой, биз кеч къуралгъанбыз, джыйымдыкъбыз, андан-мындан къачхынчыладан, бандитледен къуралгъанбыз. Тилибиз да джокъду, джуртубуз да джокъду. Бюгюнлюкде миллетни 90%-ы алайгъа джетип къалды болур деринг келеди. Андан атлап къалмады эсе. Ол бек бушуулу ишди. Сабийин, туудугъун къарачай тилге юретген адам тамам аз къалгъанды. Элледе огъуна, ма, тап-таза къарачай элде джюрюсенг, къарачайча сёлеше билген сабий кёралмайса. Ма былайда эгечибиз барды, Акъ-Къаладан джюрюп, бизде сыйыгъыз мийикде болсун, мени сабийлеримни да окъутхан, энди аланы сабийлерин да аланы окъутады. 7 джылы толуп сабий келсе, дейди, школгъа, чыртдан да къарачайча бир сёз билмегенле келе башлагъанла, дейди. Бир джаны бла къуугъун этген аманды, керексиз къуугъун. Экинчи джаны бла, ма ол Америкада Чагъарланы Дженгиз деп барды, керти аламат адамыбыз, банкир. Ол айтханы, чегетге от тюшюп, гюрюлдеп джанып келе тургъанчады Къарачайны бюгюннгю болуму, дейди. Ма бюгюннге дери къалгъан кесегибизни сакъламасакъ, миллетни ёзеги ма мындан сакъланыр да, мындан къуралыр деп къалдыралмасакъ, бу барыудан, бу кетип барыудан ол тилин сюйгенлени хыликке эте башларыкъла. Къарачай эски халкъ дегенлеге хыликке эте башларыкъла, ангыларгъа адам табылмай башларыкъды. Аны бла энди айтабыз да, ол джер башында тюрк миллетлени илму конференциялары, шёлен дейле бизни тилде фестивалла, къурултай дейле бизни тилде съездле, керти уллу ишле бардырылгъан этеди. Къралланы башчыларына дери джыйылгъан деменгили затла. Айтханымча, ма бу Таусолтан хаджиге къарачай делегацияны элтип келсенг а бу джол деп тилеген заманда, ишин къоюп, заман табып, барып келген этгенди талай кере. Бирге да джолоучу да болгъанбыз. Суратларыбыз сакъланалла. Ма алай бла миллетибизни ичинде миллет тюлбюз дегенни кёп болуп, кертисин билдирирге излеген аз болуп, алайгъа джетип турады. Бу кърал бизге автономия берип турады. Тилинги юренирге амал береди. Межгитге джюрюп намазынгы этерге амал береди. Адетинги тутаргъа мадар береди. Ма Къарачай фонд деп этген эк, аты да Къарачайны адетлерин сакълау деп, регистрациябыз, небиз. Да бу кърал берип тургъан эркинликни биз нек излемейбиз кесибизни башыбызгъа? Эм бир сагъыш этигиз. Бир адамгъа сени миллетинг кимди деп соргъан заманда, араплыма дейди. Ол джетишген этеди анга. Алай а андан терен билирге сюйюп, за сен арапланы къайсыса десенг, артдан сора айтады, египетчи, сириячы, къайдам, мароккочу, иорданиячы дегенни. Не уа адамгъа миллетинг кимди десе, немча дейди, болду. Алай а немчаны уа къайсыса дегенде, фриз, фламанд, шваб, саксон, андан сора айтады. Биз тюрк халкъбыз, Аллах бизни 300 миллионлукъ тюрк халкъ этип турады. Мен сизге аллай кескин юлгю келтирейим. Ма алайда алтынчы школ деп билесиз, алгъаракъда алайда уакъ офисле бар элле. Байчораланы Сослан деп тюрколог бла мен экибиз бирге ишлей эдик. Институт бар эди. Къарачайны джазмасы деген институт. Алайгъа 92-чи джыл Тюркден биреулен келди, Исмаил Догъан деп. Трабзон шахарда Къаратенгиз университет дегенден. Ол алай айтды. Мен докторлукъ эте турама, деди. Докторлукъну нени юсюнден этеме? Руник джазыуланы джыяма, дейди, руника джазыуланы. Энди Чеченде кризис бар деп, мени ма алайгъа иймей тургъанлы бери, дейди. Мен Къытай ичинде болдум, Кюн чыкъгъан Тюркистанда да, Югъорулада, Сибирь, Алтай, Монголия, Урал, Адыл, бютеу тюрк дунияны гагаузлагъа дери барын айландым, джангыз Къарачай къалгъан, дейди. Биз эм артда къалгъаныбыз бизге уллу таплыкъ болуп, къалгъанланы барын тындырып, рахат болуп тура эди. Бизге ол 8 джылны келип турду. Ма быллай къалын джерин кёрмегенме, быллай аламат джерин кёрмегенме, эски тюрк руниканы деп. Джашла таулагъа айландырдыла. 8 джыл келип туруп, таза къарачайча юренди. Докторлугъун этгенинде алай билдирди. Ма бу къадар айтылгъан джерде Къытай Хунадан башлап, Дунайгъа дери, Алтайдан башлап, джерле арасы тенгизге дери мингле бла джылланы тюрк миллети, тюрк этнос джашап тургъан джерде бир тил, дейди. Аны юсюне да, ма бюгюн къарачай-малкъар къалай джашап тура эсе, былайда джазмала сизни бюгюннгю тилге келишед, Алтайдагъы аныкъына келишед, дейди. Аны айтханы неге келишед десегиз, академик Малов айтханды. Былайчыгъын орусча айтайым, энди тилибизге деп къадалып кюрешебиз да. Тюрки жили примерно там же, где и сейчас, за небольшим исключением, за 500 лет до нашей эры, дейди. 2000 джыл бла джарым джыл эм азында, дейди. Ма бюгюн къалайда джашай эселе, алайда джашай элле, дейди. Дагъыда башха джеринде айтады. 2000 бла джарым джыл эм азында, дейди, тюрк миллетлени ма бюгюннгю халгъа келип тура эди, дейди, болумлары. Къарачай-Черкес кърал университетини проректору Чанкаланы Хасанны джашы Мурат да кесинден къарачай тилни магъанасын ачыкълады саулай дуния тарихде. Къарачайдан, Сириядан келген къарачай джаш бла сёлеше кетеме да, былай ичимден, бу не сандыракълайды деп турама. Сора шап деп бир сёзюм башыма кирди да, андан ол мени, ол джангыз сёз мени ма былай айландырып къойду башымы. Ол сёз а не зат сёз эди? Мен анга соргъан этеме: сен джашагъан джерде Шумерге къалай айталла, дейме. Эки тюрлю айталла, дейди. Субер да дейле, Собар да дейле, дейди. Аха, дедим мен сора. Ма андан сора болгъан ма былай тизилип къалды. Шумерде собарла, суберле кеслерине биз суудан чыкъгъанлабыз дейле. Алда интернетни алып, ачып къарагъанлайыгъызгъа джазылып турады. Биз суудан чыкъгъанлабыз да, дейди. Аха. Алай эсе, значит, субар, субер, сууда баргъанла, суу берген. Да бу бизни тилибизден да, дейме. Дагъыда шумерле кеслерине алай айталла: биз къарабашлабыз, дейдиле. Аха, биз къарабашла. Кесибизге тукъум да бар къарабаш деп. Бизге да хаманда хоншула да къарабашла деп тургъанла. Андан ары къаза кетеме да, Шумерни Аллахыны аты Ану болгъанды. Дуния башында Ану не болгъанын киши билмейди. Джангыз бизни тилде билинеди. Ангы. Ангы. Эм уллу ангыды. Аны айтханым, ма бир сёз мени ма болгъанымы орнуна салып къойду. Алай, ол себепден мен сёлешген сагъатда бир сёзюм да джараса, анга бек къууанныкъма. Сора мен да кесимча къарачай не болгъанын сизге бир айтыргъа кюрешейим. Мен математикме да, сора мени да мыйым бир тюрлю ишлейди. Кимди къарачай? Биз миллетбизми? Огъесе ол бизни сюймеген шайтанла жыйымдыкъсыз дегенча алайбызмы? Келигиз, ол билген затларыбызгъа къарайыкъ. Биринчиси, неден башларгъа керекди? Нартский эпосундан башларгъа керекди. Бир-бирле, джукъну да окъумагъанла, джукъдан да хапарлары болмагъанла, нартла бизни ата-бабаларыбыз болгъанла деб туралла. Терсди, алай тюйюлдю, сиз да аны да билесиз. Энди бери бир къарагъыз. Биз миллет тюйюл эсек, уллу Аллах бизни миллетибизни къутхарыргъа, сакъларгъа, эмегенле бла, эмегенледен бизни къутхарыргъа нартланы иеди. Нартла эмегенлени артларына чыкъгъандан сора, уллу Аллах да кёкге учуб кетиб къалалла. Бизни Аллах сакълагъан этгенди. Не ючюн сакълагъанын да андан сора да айтырыкъма, мен ангылагъаннга кёре. Андан сора бара барайыкъ миллетибизни юсюнден. Тимурну заманына келейик, Темирланны заманына. Темирланны ол былайгъа келген аскери бизни миллетчикден эсе 10 къатха кёб эди. Бизни артыбызны нек этиб къоймады Темирлан? Бу гитче миллетчикни нек къырыб къоймады? 50 джылдан артыкъ заманны школда сабийлеге къарачай тилни юйретиб тургъан Сылпагъарланы Ильясны къызы Акъбайланы Халимат а сёлеширге чыкъгъанында сабийлеге къарачай тилни сюйдюрюр ючюн не лагъымла ойлашдыргъанын айтды. Бу дунияда инсанла, бу дуниягъа кёз ачханла, сизге атсынла акъ тангла, кюн ашхы болсун, адамла. Батчаланы Манафны бир аламат назмусу барды. Андан бир юзюкню айтырым келеди. Ол, ма ол назмуну юзюгю, ма бюгюн джыйылыуну ортасына ётерик затды. Сюйюнсенг кюзгюню аллында, кимсе сен деб сорсун кёзлеринг. Сёзюнгден, тёзюмден алгъа Къарачай деб урсун джюрегинг. Къарачай деб урурча джюрек, сюймеклигинг болургъа керекди. Сабийге, къартха, анагъа, атагъа, табигъатха, суугъа, чыгъа тургъан терекге деричи, джерден чыкъгъан хансха деричи, аллай бир терен сюймеклик болургъа керек. Мен бир кесек затны айтырыкъма да, аны эсигизге бир салайым. 1968-чи джыл ма бу керти аламат, ма мында билим алыб чыкъгъанма мен. Дерсге школгъа келгенме, дерслерим болмайды, къалай эсе да джаратмайма, болалмайма. Сора анама айтама: «Анам, — дейме, — къайры да барайым, школгъа бармайма», — деб къояма. Сора мени анам алай айтады: «Да сени атанг Терезе школда биринчи устаз болуб тургъанды. 25-чи джылдан башлаб кёчгюнчюлюкге деричи. Ол эшитсе, ма бу сёзлеринги чыртдан да джаратырыкъ тюл эди», — дейди, башын да сылайды да, алай айтады: «Къызым Халимат, мен бош окъутмагъанма сени 5 джылны». Ма былай къолума алады да, алай айтады: «Ма бу къол, ма бу аяз сенсе, — дейди. — Ма бу аяз, къол аяз. Ма была сен окъутхан сабийле, — дейди. — Алагъа къаллай бир джылыу берсенг, ол сагъатда атынгы да айтырыкъса, атангы атын да айтырыкъса». Бир да бир бек да уялдым анамдан, андан сора уа къолуму кесиме неме этиб, кюзгюню аллына салыб, ма алай дерс бериб, эм алгъа джорукъланы азбар этиб, баш этиб, алай этиб кюрешдим. Ну, бек аламат болду, кесекден орус тилни берейим. Андан сора былай къарачай тилни бере эди. Къалай айтайым, артыкъ былай бир ауур джюкню бергенча. Бир устаз алыргъа унамай эди. Къалай эсе джюрегим бир бек ауруду къарачай тилге. Былай неге этелле была, дедим да. Сора директоргъа да, завучха да айтдым. Келигиз, меннге къарачай тилден беригиз деб къоюгъуз, дедим да айтдым. Меннге 33 дерс берди. Ай, айтханыма, ол сокъурандым, эртденбла айтханлайына, атымы къайры тагъайым деген, не тилинге такъ, тилинге такъ деген. Аллай болуб къалдым. Энди къалай этейим дедим да, ну, ийнаныгъыз, школда окъумагъанма къарачай тилни. Мында да алай окъумагъан эдик. Сора алай болду, билмейме. Асыры ыйлыкъгъандан, энди мен дерсге барама, къалай этейим деп, азбар этип, кюзгюню аллына салып, алай этип, кючле бла бутдан неме этип туруп, огъай, алай болмазгъа керекди дедим да, не этерик эсем да, алгъа ётерге керекди дедим да, тебиредим жазыучуланы чакъырып школгъа, поэтлени чакъырып, жырчыланы чакъырып, ала бла тюбешиу этип, алай этип тебирегенимде, дерслериме бир кесек сабийле созулуп тебиредиле. Келип, былайын этип, эс жыйып, башха тюрлю болдула. Энди дагъыда не зат этейим, энди уа не зат этейим дедим да, 1985-чи жыл музей ачайым школда дедим да, хар юйге барып, хар чардакъгъа минип, сабийле бла. Хар бир жабаргъан жеринде, ой, мени Ильясымы къызы келгенди, ол мени окъутхан эди деп, берип тебиредиле меннге хар затны. Алай бла 1985-чи жыл музей ачдым. Бюгюнлюкде ол музей биринчи орун алады Россияда. Эшитген да болурсуз. Энди уа ол музейде болмагъан зат жокъду. Бир да кёп зат барды. Бир да бек сейирсинигиз келсе, чакъырама сизни барыгъызны да. Къонакълап келигиз, Аллах айтса, барыгъызны да аллыгъызгъа чыгъарыкъбыз. Кёрюрсюз. Хар перемена сайын ма ол музей сабийледен толуп турады. Ала билелле, не затды бу къапчыкъ, гыбыт, хар затны билелле. Хар затны билелле, айтхан да этерикле. Кесими экскурсоводларым барды, ала да айтырыкъла, баш этерикле. Энди аны барысын айтханым не затды десегиз, ол экспонат дейбиз анга, сёз ючюн. Хар экспонатны биле эсе сабий, аны не магъанасы болгъанын айтхан дейме. Сора бир кюн Къаракёпюрден береме алтынчы классда. Кесек, юзекчикни береме да, сора айтама: энди ма музейде болгъансыз сиз. Арабий, бу неме, мында, бу чыгъармада сиз кёрген экспонат зат бармыды бу чыгъармада? А ол айтымда бир табыгъыз деп неме этгенимде, анга табып келген, не сёз бар, беш салмайын этерикме дедим да, алай айтдым. Алай айтханымда, сабийле излеп, сен кёрген гыбытны да тапдыла, къапчыкъны да тапдыла. Бар, чёмючню да тапдыла, хар затны да тапдыла, келдиле, бир да бек къууандым анга. А энди магъанасын къайсыгъыз айталлыкъсыз дедим да, ну, айтхан этдиле да, тюзюн кертиси, былай, кёлюм уллу болду. Кёбюсюне, дагъыда айтайым эсигизге. Дерс берген сагъатда уллу, ол ишледен алай уллу бермейме. Къайда ол чыгъарманы ма бюгюн окъудукъ да, андан ма бу жорукъгъа жараулу айтымланы кёре эсегиз, табып келчигиз, дейме да, алай айтама. Аны да табалла, юретген да этеме, барысын да этеме. Ну, эм бек не, чырмауу не затды десегиз, мен сизге айтайым. Алгъын экзамен бергенле, къарачай тилден, къарачай литературадан, адабиятдан экзамен бергенле сабийле. Ма ол сагъатда ата-ана да уллу эс бёлюп, сабийлерине окъуу билирге керексе, аттестатынг аман боллукъ керексе деп, ма алай айта эди. Энди уа экзамен да жокъ, жукъ да жокъ, сабийле башларына бош болгъандыла. Сора бир-бир анала келселе, алай айталла: «Я Аллахчы, хуржунунгамы саласа, сал ары бешни, муну аттестатын аман этме», — деп, ма алай да айталла. Ма ол эм бек чырмау. Бек бош этгенле ма аны, экзаменни алып атханла. Биз аланы сындырлыкъ тюйюл, алай болса да бир эс бёлюрлюк эди. Ол биринчи. Былтыр, энди быланы алларын къалай бир айландырайым къарачай тилге деп, бир да кёп сагъыш этдим. Бардым да, тетрадь ма дегенни алдым. Тёрт классха. Алдым да, бардым да, типографиягъа бардым да, алай айтдым. Хар сабийни тукъумуну тукъум тамгъасын бир салдырыргъа дедим. Бюгюн келтирирге унутмагъанма. Бармай къалгъанма. Тюнене базар кюн эди да, школ ачылып, тюнене да аны ючюн этмей. Ансы келтирлик эдим. Директор кёргенди аны барысын да. Даже ма алайда олтургъанла кёрген болурла. Сора андан аны да этдим. И алан, неме, алан миллетни немесин да, тамгъасын да салдым. Ич жанына бир нарт сёз. Аны ангысын ёсдюрюрча бир нарт сёз. Неда аны тюз джолгъа салырча аллай бир нарт сёз. Арт джанына бир джорукъну, бир къыйын джорукъну. Алай этдим. Сора энди келдиле, барысына чачдым, чачдым. Айтдым, бералгъан берирсиз, бералмагъан къалырсыз, энди къойдум. Мени ючюн этмесегиз да, тукъумугъузну тамгъасыны немесин, сыйын кёрюрсюз, дедим да. Керти да, ма ол бир болушду. Сен тукъумунгу сюймеген этесе, былай дерсинги ючюн келесе деп, ма алай дейди. Ма аллай затла этгенме. Мен кёп, кёп тюрлю багъым этерге кюрешгенме, бери айландырыр ючюн. Шукур, алхамдулиллах, бюгюнлюкде аллай уллу чырмауум да джокъду, ишлейме. Мени дерсден къачхан адам да джокъду. Дерсге бек сюйюп да келелле, барысы да этелле. Ну, дерсимден ма аллай бир 5 дакъикъа къалгъан сагъатда мен алагъа бир былай неме, ала кеслери бир джукъ билирча айтхан этеме. Сабийле, ма сёзге да керекди, адамгъа да керекди. Сёз да ансыз сёзню магъанасын ангыларыкъ тюлсе, адам да ансыз ёмюрде ишленнген неда сыйлы болгъан адам боллукъ тюйюлдю. Не затды ол, сабийле, десем, бир айтыгъыз, огъай, келди дерсге, сагъыш этип келигиз деп, ма алай айтып къояма. Ол а не затды? Басым. Сёзге керти аламат басым салсанг, ол сёз сёзча кёрюнюр. Адамгъа да басым керекди. Басымы болмаса адамны, ол дженгил адам болады, аллай болады, былай болады. Тилни къуруп баргъанын ачыкълагъан бу кёзюу заманда кёп зат чыкъгъанды. Гитче-уллу демей, бютеу миллет башын интернетге атып, кёп заманын орусча сёлеше, сагъыш эте ётдюреди. Энтда бир джюрегинги аурутхан чуромну юсюнден Терезе школну директору айтды. Джыл сайын хар родительден письменный заявление алып турабыз. Каждый год. Что муну сабийи къарачай тилде окъугъан этерикди. Причём орусундан, къыргъызындан, любоюндан алабыз. Сау район алай этип турады. Закон на сегодняшний день, къралда закон алайды. Письменный заявлениясы болмаса, сабийни окъутургъа праванг джокъду, къарачай тилге, например. Алайды закон, алайды. Ма бусагъатда алайды закон. То есть, аллай кёп затла барла. Къайдам, мен просто тынгыларгъа келгенем, джукъ айтыргъа деп да келмегенем. Къайдам, именно образование джанындан, школда не бола тургъан тилни айталлыкъма, в общем, ма бир Джанкаев джолдаш айтханлай, ма бу бюгюн кюн мен ангылагъаннга кёре, не этерге керек болгъаныбызны ангыларгъа керекбиз кесибиз. Ма молодёжь, джаш тёлюге иги влиять этген ма бусагъатда WhatsApp бла Instagram-ды. Именно аланы немелеринча сагъыш этип, андан башларгъа керек болурму школда деп, мени кёлюме алай келеди. Къалай этерге керек болгъанын ангылап да къоялмайма, къартыракъ болгъанма да просто. Джаш тёлю иги биллик болур. Именно аллай затла бла, эски, бизни заманыбыздача экзамен джокъду школда. Салыргъа праванг джокъду экзаменни. Тюз айтатханым, экзамен болса, сабий бир тюрлю къураллыкъ. Керти да, WhatsApp, Instagram, дагъыда аны кибик социал аула джаш адамланы кёзлерине керти ау болуп тюшгендиле. Тамбласында къарачайча таза сёлеше билген адам табылмай къалыргъа боллукъду миллетибизни ичинде. Радио ишчи Къоркъмазланы Салима ол телефон аурууну юсюнден энтда бир кере чертип айтды. Алай болса да бир, къайдам, кёре турабыз да кетип баргъанын, бир ойлашыргъа, оюмубузну айтыргъа, нетсек, тилибизни сакъларбыз деп, бир сагъыш этерге борчлубуз, ол хакъды. Бютюн да бек джууаплылыкъ, мен ангылагъаннга кёре, ма бу тил бла ишлегенледеди, сёз бла ишлегенледеди. Аллахны, адамны аллында да биз аслам джууап берликбиз. Былайда тилни билген ол сууапды деп, Къуран бла байлап айтханлагъа мен ыразы болдум. Къуранны алай иги билгенледен тюлбюз къайсы бирибиз да, алимле да тюгел билип бошамагъанла. Къуран аллай мийик сёз бла джазылгъанды. 49-чу сурада, 13-чю аятда алай джазылыб турады. Аллаху Тагъала алай айтхан: «Я вас создал народами, племенами, чтоб вы узнавали друг друга». Ол себебден Аллахны, адамны аллында да тилибизни сакъларгъа джууаблыбыз. Дунияны башында акъылдан къалгъан болгъан затха да кёз тиеди деб алай айтыу барды. Не ючюннге тиймейди акъылгъа кёз? Нек дегенде, хар ким кесини акъылын джаратады. Ол себебден кимни болса да зор этиб, тилни сюйдюрген, тилни билдирген ол къыйын боллукъду. Мен оюм этген бла, ма бу тилни сайлаб алыб окъургъа, дерс берирге хыйсаб болгъанлы, биз да радио бла къолду къычырыб кюрешебиз. Тилни унутулуб баргъаныны юсюнден, школлада, дерследе экзаменле амалсыз болмаса, экзаменле амалсыз болсала, ата-анала, тюздю, джууаблылыкъ атада, анадады. Алай а ата-ананы алкъын эсгерелмейди, сезимине джетелмейди бу тил, бу сабийге тил керекди деб. Аны метод кнута и пряника деб бир барды. Экзамен болуб, сынау иш болуб тюшсе, ол сагъатда сюйсе, сюймесе да сабийине гитчеликден ана тилде сёлеширикди деб оюмум алайды. Андан сора ма бу ана тилден устазланы сыйлары учхарады. Школда алагъа бай ол дерсни да къайсы бош устаз болса, анга бериб къоялла. Устазлагъа да, къой, къарачай тилни бардырмасанг да, бусагъатда ол бу джумушха бир къара деб, ол ана тилден дерс берген устазлагъа учхараракъ къарайбыз. Аланы да былай къайдам бир фонд зат къуралыб, алагъа былай айлыкъ джанлары да кётюрюлюрча болуб, кесибизден да сёзден бир кесек, сора аланы да сыйлары кётюрюлюрча этилсе, ол тилни сакъларгъа билирге бир кесек себеб боллукъ болур эди деб акъылым алайды. Бу телефонланы юсюнден айтхан сагъатда мен да ол оюмдама. Гитчеликден баппудан да, къашыкъдан да алгъа оюнчукъ тутдуралла къолларына сабийлени. Бусагъатда джашау тюрленнгенди, уллу-гитче да телефонсуз болалмайбыз. Ол хакъды. Алай а бусагъатда уллула ангылагъан этелле аманны, игини, сабийле ангылаялмайла. Гитчеликден ол аманны, игини кёрюб, къуру кёзлерин бошагъан бла къалмайын, ангыларына гитчеликден кёб хылымы зат сингнген этеди. Къайдам, бу кир иннетли адамланы идеологиялары болсун, уруш-тюйюш, аланы ол оюнларына бир къарасакъ, керти къазауатча, телефонну ичи болгъанлыкъгъа, къазауатдача. Сора ол телефонлада войнушка ойнаб ёсген сабийлени тамблалары къалай боллукъду деген сагъыш барыбызны да эсибизни бёлюрге керекди. Бюгюнлюкде уллула ангылай эселе аманны, игини, сабийле ол телефонну ичинде джашаб, телефоннга юрениб, артда джашаугъа келишгенлери къыйын болады. Ала ол огъурсуз затлагъа къараб, гитчеликден уллулукълары услу да боллукъла, къаты да боллукъла. Ол себебден ма бюгюнлюкде сагъыш этиб, атала, анала аны къолуна оюнчакъ этиб тутдургъанла, тамбласында ол телефонланы ичинде джашаб ёсген сабийле алкъын тёлюле болуб джамагъатха къошулмагъанла. Ала ол къатылыкъгъа, ол зорлукъгъа юрениб ёсген, гитчеликден ангылары алайгъа бурулуб ёсген сабийле алкъын ёсюб, джамагъатха къошулмагъандыла. Ала ёсюб джамагъатха къошулургъа, ол къаты джюрекле, ол услула къаллайла болурла тамбласында атагъа, анагъа? Бюгюнлюкде аны оюнчакъ орнунда булджутханлыкъгъа, тамбла меннге ол къалай къарар, джумушакълыкъ этерми атагъа, анагъа деб, анга сагъыш этерге керекбиз къайсы бирибиз да. Энди радиода ишлей, ма 30 джылгъа джууукъ болады, биз да радиода ишлеб, таймаздан айтыучанбыз тилибизни унутулуб баргъаныны юсюнден. Хар кюнде ангылашыныб турады башхалыкъ. Бюгюнден тюненеге. Адам бла ушакъ этиб, аны ауазын тазалай башласакъ, иш кюнюбюзню джартысы кетеди анга. Ол айыпды аны юсюнден айтхан. Сора артда кеслерине тынгыласала, орус сёз да къошмай, ушагъыулу сёлешдим, кёреме, дерле да. Аны алай этер ючюннге уа бир талай бир кюрешгеним. Айхай, орус сёзлени бир джанында талай магъанасы сакъланыб да къалмайды да, ол себебден орус сёзле да къошаргъа керек болуб къалады. Аны айтханым, бу тилибизни унутулуб баргъаны радиода ишлеген журналистлени аркъалары бла этеди. Айтханымча, былай джыйылыб сёлешгенлей, хаман да сёлешгенлей турабыз. Биз да радио бла, баш бла айтханлай турабыз. Алай а ол айтханла тыгъысыб сёлешгенле, алайсыз да тилни билгенле. Бир-бирибизге айтыб тургъанлыкъгъа, джукъ джол, орнундан теберик тюйюлдю иш. Айтханымча, ма былай биригиб, бирлешиб, сынау ишле джазарча, экзаменле берирча этерге керекди ана тилден. Бир да къурса да 9-чу классда, 11-чи классда болмай эсе да, 9-чу классда амалсыз экзамен берилирча этилирге керекди. Устазланы, ана тилден устазланы сыйлары кётюрюлюрча этилирге керекди. Ол затла этилинсе, былай бир джукъ да тюрленип болур, ким биледи. Аллах игисин берсин. Анабызны къылпыуу бла, анабызны къоюн джылыуу бла, анабызны бешик джыры бла, беллауу бла берилген ана тилибиз ёмюрлюкге сакълансын. Сау болугъуз. Тарихни юсюнден дерсле берген устазла да ол къарачай тилни джакъчылары болгъан къауумгъа киредиле. Нек дегеннге, миллетни тили тарихи бла бек байламлы болады. Адам кеси ангыламаса, ма кёп затны ангылатхан бек къыйынды. Ма фундамент салынмай тургъан юйге юй ишлеген бек къыйынды. Ма мен да ма ол сёзню дагъыда бек тынгылап, деменгили тынгылап турдум, Мурат, сёзюнге. Нек, мен кесим, мен да филматны бошагъанымы билесе да, къалай бошагъанымы да билесе. Андан сора психологияны окъугъанма мен. Ма не бола тургъанын бизни миллетни, ма ол заманда огъуна джаратмай, не бола тургъанын. Сора ол бир джыйылыуубузда да къыйырчыгъын айтхан эм. Защищаться этеме дейме да, аны юсюнден иги танг руководителим да, былай бир талай затха къарап, былай джыйылгъан джерде. Муну былай сени бир джерге дери берип. Неге миллетибиз не затха келгенчигин айтыргъа кюрешген эм да, не билейим, да, бир затла джыйып-джыйып тургъан эм кёп. Мени бир игилигим, бирин къоюп, бир неме этген, эки къарт анамы да таныйма. Меннге миллет, ма ол экиси устазларым сора. Мен кесим соруп, джанларына джашау бермей билгенме, ол билген затларым, Мурат. Мурат деп не ючюн айтханма, Муратны ол кёп айтхан затларына кёп сагъыш, мен да бир затлагъа этген эм да. Сора быллай бир соруу салып, къалай джашарса сен джашауда деген эди артымдан бир анам меннге. Ол соруула бюгюн да салынып туралла. И джууап да табалмайма. Сёз дегенинг ючюн, ма, унутмагъанма сёзюмю, алайгъа бир къайтайым да. Бир-эки урок, дерсле бар эдиле. История и культура народов КЧР деп. Ма аланы джокъ этгенли тёртюнчю джыл барады. Ма ол дерследе не сюйгеними айталгъанымы айтып, миллетни юсюнден бир-эки да болуп, кесим да, ма, Мурат айтханлай, сау бола эдим. Андан бери ма тёртюнчю джыл мен ауруучума. Ма, керти, ма, аны ючюн айта турама, Муратны сёзлерине неме бола турама, мен свидетель, не зат дерге. Ма, ауруулу болгъанма мен, ма, алада айтхан этеме. Ма ол атам, къарт анам зат айтханланы да айтып, къайдам, ол Хасауканы да айтып, ол къачан къошулгъаныбызгъа, къайдам, энди кёп затны. Ол бир миллетлени юсюнден да бар эди ол дерсде. Аланы да неме этерге кюреше эдим, дагъыда неме болмасын деп. Хаман кесип. И, ма, сабийле национальный самосознаниябызны сиз кётюргенигизде келип айтханла барла да, сора алай айтсала, болгъанын джызылдайды. Вот энди самосознанияларын сиз кётюрюр урок да джокъ, мен да джокъ айтмайма. Тамам, ма былай джаным ауруп айтханымда бир конференцияда. Ол история уроклада айта тур, дейди. История уроклада мен къалай айтырыкъма, мен аны ол экзамен берликди. Тамбласында баласы экзамен бералмаса. Ма ол кесибизни затыбызны айтып тура эди да, ма историяны ман берилди деген, аллай бир затчыкъла да айтылып, алай болады. Ай, ол сёзге энтда къайтдым, ма. Сора ма ол уроклада эм багъалы кёрюннген меннге ма нарт сёзлерибиз. Нарт сёзлерибиз дейбиз, Мурат айтханлай да, нартлагъа къарагъан, но ол бизни ата сёзю, анадан келген байлыгъыбыз да. Къаргъа, ананы хаман берип тура эдим уроклада. Ма алай эле анализ бир этигиз, ма къалай ангылайсыз деп. Ма уроклада. Бир хаман листик. Даже бир листчиклени джыйып да турама. Сора ма былай айтхан эдим. Къаргъа джол юсюнде болса, тохтау багушну къатында болур, дейди. Шо анга эшитген да болур, эшитмеген да болур. Мен айтама да, акъыллы, асыры неме болуп айта турмайма аланы. Сизни, мени къарт анамча болмагъан болур эди, эшитмегенсиз ансы. Эшитсегиз, сиз да биллик болур эдигиз. Къаргъа джол юсюнде болса, тохтау багушну къатында болур. Ма аны айтханымда, былай аманчыкъ окъумай эди, бир къызчыкъ турады, турады, джукъ да джазмайды. «Нек тураса?» дейме да. «А мен аны ангыламайма, къаргъа джол юсюнде къалай боллукъ?» «А не затды къаргъа?» дейме да. «Снег», дейди да. Ма ол мазаллы къарачай эли, муштума. Ой, болгъаным джызылдады да, ийнанамысыз, ма анга талай, ненча джыл бола болур андан бери. Бюгюнлюкде сагъышланырча болгъанды къарачай тилни болумуна. Кёп сабий Орта Азиядан кеч кёчюп Къарачайгъа, алай а къарачай тилни тас этмей турадыла. Авиация подполковник Эркенлени Хазретали да аллай сабийлени бириди. Азияда туулгъанма. Чимкентская область, Сайрам районда, Манкент деп. Анда, кесигиз билесиз, къарачай тилни киши да юретмей эди, окъугъан да этмегенбиз. Харифлени да билмейме дерге боллукъма. Узбек школда башладым. Артда болгъан миллет бери кёчген кёзюуде адам джазыкъ келип, былайда къарап, ол къайгъы, къыйын кёзюучюк деп, артдаракъда барырбыз деп, артхаракъгъа къалып, кеч кёчгенбиз. Анда орус школну бошадым. Тамбовда лётный училищеге, военный чотха къуллукъну бардырдым талай джылны. Аны айтханым, тилибизни, былайда мен аллымда сёлешгенде айтдыгъыз, тилибизни, миллетибизни, джерибизни кёрюрге кюсеп тура эдим. Мен бери джыйылгъанлы, джангыдан юрене турама тилибизге дерге боллукъма. Билеме, билеме деп тура эдим. Бу адабият зат джанындан, къайдам, технический сёзле зат къошулгъанла, кёп тюрлю сёзлерибиз барды. Айры сёзлерибиз, бир да айры тилибиз барды. Алайын ангыласакъ, керти да миллетин сюйген адамла эс бёлюп кюреше болурла. Дагъыда примерге сизге келтирейим. Генерал-полковник Солтан Кёккёзович Магометов деп, аллай генералыбыз болгъан, аллай эсли адамыбыз, онглу адамыбыз. Керти Союзну заманында уллу Министерство оборонада аты айтылып тургъан, Союзда аты айтылып тургъан. Тёрт къазауатда болгъан. Орус келинибиз болгъан биргесине. Алай болуп тургъанлай, талай джылны тышында затда да, Сирияда болгъан, Афганистанда болгъан, финский къазауатда болгъан, Отечественный уллу къазауатны биринчи кюнюнден арт кюнюне дери аскерде болгъан, къуллукъ этген. Ол адамыбыз, алай айталла. Бери келсе, отпускасына келсе, кюсеп келип, орусча ангылап, къайдам, тышында айланады деп, орусча сёлеширге излегенде, огъай, келигиз, ана тилибизде сёлешейик деп, алай дейди, дейди. Ол меннге юлгю болады. Аны юсюнден кёп кюрешеме арт кёзюуде. Анга кёп затла этсек деп, письмола Путинге да джазгъан эдик, джангыдан бир герой этдиралсакъ деп. Ол да ма алай, къалай айталла, по техническим причинам дербиз, ары создула, бери создула. Джууабы, Министерство оборонадан джууап келди. Къазауатны заманында геройлукъгъа берилмегенди. А Афганистанда геройлукъгъа списокга тюшюп тургъанлайына кеси отказаться этгенди. Кеси къолу бла сызып атханды ол списокдан. Кеси отказаться этгенди деп, андан ары оснований присвоить ему звание нету деп къойгъанла. То есть аны, аллай адамларыбыз кеси тилибизни тышында айланып тургъанлай, талай джылны тутуп тургъан эселе, былайда тургъанла, къалай бузасыз, къалай унутасыз? Уялама, сейир болама. Къалай болады алай? Москов шахардан кёп тюрлю къонакъ джыйылгъаны себепли, бюгюн хар бирине да сёз джетип къалмады. Алай болса да, Чагарланы Алхас айтырын ичинде тутмай, чыгъып, джыйылгъанлагъа сагъышын билдирди. Мен уллу сёлешир акъылым да джокъ эди. Хасаннга да айтхан эдим, мен сёлешир тюлме. Ма алайда олтуруп тургъанлай, сёлеширим келип къалды. Особенно ма Мурат сёлешгенде бир затчыкъны билдим, бир затчыкъны тутдум. Бир ма Расул къарнашым, одноклассниким Чагъарладан, шагъатым, 5 джылдан бери бирге школгъа барып, келип, ол да чемпион России по борьбе, Союзда болгъан. Къарачайда биринчи призёр болуп, алай биз Ташкёпюр элде ёсгенбиз. Ташкёпюр эли, иги сагъыш этсенг, Аллахха махтау, биз алайда тургъаныбыз, бек сейир элни бири, джол юсюнде тургъан, ары ётген, бери ётген, сюйсенг, сюймесенг да, эшитесе бир затланы, эсингде да къалып барады. Ол затланы мен бир 3 джылны алгъа, алай айтханымы билмегиз, бизнес бла кюреше келип, юч кере бизнесим тохтап, юч кере да ёрге чыгъып, алай эте тургъанма. Бир заманда, 93-чю джыллада, менден бай болмазмы эди дерге боллукъ эм кесиме республикада. Артда къарагъанда, Москвада телевизорну сатып, юйге кючден джыйылдым. Дагъыда аллайла болду бир-эки-юч кере. Аны не ючюн айтханымы былай седиретип барыргъа кюрешейим. Артда билдим мен Къарачайны байлыгъын, 15-16 программа бар эди. 293 миллиард ачха бар эди. Ол чачылыргъа керек эди. Бусагъат ачха бла ол 100 миллиард бола эди. Бир затын джангылмай эди, амма ол хапарны эсимде тутуп тургъаным, бусагъатда бола тургъан тюрлю затла бизде республикада ол затладан кетип барады, бары да. Тамырындан чыгъып, бюгюн от джанып баргъан чегетибиз олду. Къайдады бизни ачхабыз? Къайдады бизни къарт атабызны ачхаларыбыз? Дагъыда бир затны окъудум. Къуранда, мен динде болгъанлы, Аллахха шукурла, бир 20 джыл, бу керти динни билирге излегеним 3-4 джыл болуп барады. Ары дери динни билеме деп тура эдим, намаз этеме деп тура эдим. Халкъ бла барып намаз этейим, келейим, окъумайым. Окъумасанг, джукъ да джокъду. Сора артда иги сагъыш эте, сагъыш эте, бир кюн, буруннгу джыл меди, былтыр меди, коронавирус болгъан джыл. Юйде турама, суу узуна барама, чабакъ тутама, келеме, кетеме. Анам да айтады: «Сау къаллыкъ, ауруу сени юйге джыйды», — дейди да. 82-й джылдан бери 3 ай да турмагъанма мен юйде. Алай айтханыма айып этмегиз. Сора бир кюн юйде кесим аз джукълагъан адамланы бириме, 2-3 сагъат джукълагъанма. Алай. Бир затла джазып тебредим кесим юсюмден. Ол джол былай болгъан эм, бу джол былай болгъан эм, алай болгъан эм, былай болгъан эм. Къарагъанда, бир затла чыгъып барады. Тирелип къалама. Кесими айтыр, мыйыма келген затланы айталмайма, джазалмайма. Мен къарачай тилни билмей кёрейим дейме кес-кесими. Дагъыда айтама, къарачай кимди деп турама дагъыда. Ангылаялмайма. 92-чи джыл, 3-чю джылдан сора Хасанны кёрмей туруп, Хасан ол кюн эсиме тюшеди, шарт эди. Къарачай фондну директору бла Чагарланы Алхас бир-бири бла танышып, уллу ишни башларгъа талпыгъанлыкъларына алай дженгил толуп къаллыкъ иш болмагъаны ангыланнган эди. Былай кибик джыйылыула энтда кёп кере болуп, ёсюп келген тёлю къарачайча сёлеширге айланып, Къарачайны джарыкъ тамбласына ийнана, тилни джакъчыларына кёп игиликле теджейбиз.